Райсом хорз, мӕ иузӕрдыг Ирыстон, Ныкъулы та дӕм хурзӕрин йӕ цӕст. Ӕрбастай Теркӕй буц дарӕн ӕвзист рон, Бӕрцы тӕнтӕрттыл цъититы нывӕзт. Мӕн дӕ мӕ къах ӕндӕр бӕстӕм нӕ хӕссы, Мӕ уды монц дӕ уӕзӕгыл ныхӕст. Дӕуыл хӕрзмӕ цы хурзӕрин ыскӕсы, Цӕрӕнбон уымӕй не фсӕды мӕ цӕст. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм уӕлмонц ӕмдзӕвгӕйы рӕнхъытӕ хӕххон суадонау райгуырдаиккой ӕрмӕст Ирыстон ӕгӕрон уарзтӕй чи уарзы, йӕ ахӕм зынгзӕрдӕ хъӕбулы риуы. Йӕ ӕвидигӕ хӕзнатӕн ын аккаг аргъ чи кӕны, йӕ фарны бӕркӕдтыл ын зӕрдиагӕй чи ауды, уыцы поэт, фыссӕг, публицист ӕмӕ этнограф у Айларты Измаил. Бирӕвӕрсыг у йӕ курдиат, Фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц курдиатӕн дӕр хоры нӕмыгау, цас бӕркадджындӕр зӕхх уа, уыйас рӕсугъддӕр талатӕ суадзы. Ӕмӕ Айларты Измаилы зоныджын фӕллойуарзаг зӕрдӕмӕ дӕр цы сфӕлдыстады зынг бахауд, уый дзы уый тыххӕй судзы ахӕм рӕсугъд ӕмӕ ӕнусон артау. Уымӕй уӕлдай Хуыцауӕй лӕвӕрд курдиат адӕймагӕн стыр хӕсӕвӕрд дӕр у. цӕмӕй йӕ цард-цӕрӕнбонты удуӕлдайӕ архайа йе сфӕлдыстадон фӕллӕйттӕй рухс кӕнын адӕмы зӕрдӕтӕ, разӕнгард сӕ кӕнын царды тохмӕ, уӕлахизтӕм, сгуыхтдзинӕдтӕм, хуры тынтау сын хъарм кӕнын сӕ зӕрдӕтӕ зонындзинӕдты артӕй. Ӕмӕ уыцы стыр хӕсӕвӕрд дӕр Айларты Измаил зӕрдиагӕй ӕххӕст кӕны йӕ сабибонтӕй суанг абонмӕ, йӕ 80 азы сӕрты куы акаст, уӕддӕр. Уымӕн бантыст стыр ӕвӕрӕн бахӕссын ирон литературӕ ӕмӕ культурӕйы къӕбицмӕ. Ныффыста ӕмдзӕвгӕты цалдӕр чиныджы, уацмыстӕ, бындурон трилоги Мамысоны ӕфцӕгыл. Бӕркадджын ӕмӕ мидисджын у йӕ публицистикон сфӕлдыстад. Уӕлдай диссаджы куыст та бакодта йӕ чиныг Ирон фарныл. Тедеты Ефим Измаилы юбилейы фӕдыл чиныг Ирон фарны тыххӕй афтӕ фыссы: Уым Измаил ӕвдисы ирон адӕм ӕнусты дӕргъы сӕ удыхъӕдӕй цы сыгъзӕрин мӕсыг фӕцамадтой, уый. Уый у нӕ аивады хӕзнадоны цыкурайы фӕрдыгау кӕй бавӕрдта, ахӕм ӕнусон хӕзна. Диссаг у, кӕцӕй зоны Измаил ӕнусты дӕргъы ирон ӕгъдӕуттӕ кӕцӕй гуырыдысты, уыцы ӕнӕбын суадӕттӕ. Фӕлӕ уыдон ӕвӕрд сты йӕ зӕрдӕйы, раст цыма Измаил ӕнустимӕ ӕмдзу кодта, афтӕ. Ӕгъдӕуттӕм куы кӕсӕм, гъеныр кӕй ныффыстон ирон фарны, уыдон бирӕтӕм афтӕ кӕсынц, ӕртӕ туаллаг дӕмӕ туалтӕм цы уыди, уый рахастай, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый ӕнӕрхъуыды ныхас у. Афтид туалтыл куы баззадаид, уӕд чиныг нӕ рауадаид. Фӕлӕ Ирыстонмӕ нӕ тигъау нӕу, алы кӕмтты дӕр уыдтӕн. Уыйбӕрц азтӕ лӕг куы фӕцӕра, уӕд кӕцы комы нӕ уыдтӕн ӕмӕ кӕцы комы нӕ ракастӕн, ахӕм нӕ уыди, алы коймӕгтыл дӕр ӕмбӕлдтӕн. Мӕ зӕрдӕм рагӕй ӕхсайдта уыцы темӕмӕ, уыцы ӕрмӕгмӕ. Ӕмӕ сабыргай-сабыргай афтӕмӕй, ӕвӕццӕгӕн, мӕ раздӕр фӕзындаид чиныг, фӕлӕ уавӕртӕ нӕ уыди. Ныр 20 азы размӕ куы фӕзындаид, уӕд хуыздӕр феххуыс уыдаид, адӕм се ргом аздӕхтаиккой, кӕстӕртӕ дӕр, ӕнӕхъӕн фӕлтӕр. Фӕлӕ гӕр байрӕджы и. Мӕгӕр кӕй байрӕджы, уый аххос нӕ уыди рӕстӕгы зӕгъон. Уыди 10-20 азы фӕкуса ӕрмӕгыл ӕмӕ йын 10-20 азы фӕстӕ бар фӕндаг куы радтой, уӕд ма хъуамӕ сахада. Бирӕ ахӕм куыстытӕ уыди. Афтӕ зӕгъын ис, ӕмӕ Елиосы ӕгъдау уыцы бирӕ лыстӕг хабӕртты онг кӕй ныффыста чиныджы, уыдон раздӕр хъӕубӕсты цӕргӕ ирон адӕмӕй алы лӕг дӕр уыдӕттӕ зыдта. Йӕ уыдӕттӕ алы лӕг дӕр уыдта, фӕлӕ Алинӕ Иры цардмӕ ма ркӕсӕм, мӕнӕ Иры цард кӕй уынӕм, уый не ппӕт ӕмхуызон ӕмбарӕм. Ӕмхуызон ӕмбарӕн нын нӕй, чем цӕстӕй кӕсы, чем цӕстӕй кӕсы. Иу хъӕдмӕ бацӕудзӕни ӕмӕ дзы ӕппындӕр ницы фендзӕни, ӕрмӕст зӕгъдзӕн хъӕд уыдтӕн, зӕгъгӕ. Иннӕм бацӕудзӕни мӕ алы бӕласмӕ дӕр кӕсдзӕн, уый тыххӕй ме зӕрдӕ мӕ хсайы, разӕнгардӕй кӕны, цымыдисӕй кӕны, цыдӕр бӕллицтӕ ми. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чиныг чи фыссы, уый дӕр ӕмӕ ӕгъдӕуттыл чи дзуры, уый дӕр. Иу дзы рахӕссы, иннӕ нӕ рахӕссы. Вӕййы ахӕм мад ӕмӕ фыд, ӕмӕ сӕхицӕй ӕгъдауджындӕр нӕ вӕййы, ӕмӕ сӕ цот Теодоны ӕгъдаумӕ фарны нӕ сахуыр вӕййынц. Ӕмӕ фӕзӕгъынц, Ереодо хӕдзарӕй рацыдысты, уыдоны сӕ мад ӕмӕ сӕ фыд дӕр афтӕ уыдысты, зӕгъгӕ, ӕмӕ уый, уый тӕригъӕд ныхас у. Мӕ ирон фарныл та кӕд райдыдтай кусын? Ирон фарныл институт куы фӕдӕн, уӕд уырдыгӕй фӕстӕмӕ райдыдтон ӕз мӕ зӕрдӕмӕ хсайдта гъеныр чиныг ныффыссын мӕ зӕрды дӕр никуы уыди, фӕлӕ ӕрмӕг ӕрмӕг. Диссаджы ӕрмӕг уыди, Нарты кадджыты дӕр бирӕ рӕтты раст нӕ фӕфыстой. Ӕрӕййӕфтон ӕз 100 азӕй фылдӕр чи цард, ахӕм сылгоймӕгтӕ дӕр, нӕлгоймӕгтӕ дӕр ӕмӕ ӕндӕргъуызы дзырдтой Нарты кадджыты дӕр. Хъуыддаг уинаг уыди ӕмӕ-иу арвыстой ӕмӕ Нарты кадджыты радзырдтаид зӕронд лӕг ӕмӕ йын фӕхъуыстаид, стӕй рацыдаид, чи зоны сын кусӕрттӕ ракодтаиккой, уӕливыхтӕ скодтаид, стӕй рацыдаид быдырмӕ ӕмӕ иу рӕстӕджы йӕ зӕрдыл ӕрыфтыдаид, сбадтаид ӕмӕ йӕ уый фыстаид. Кадджытӕн та афтӕ фыссӕн нӕй. Куыддӕриддӕр дзурай, афтӕ ныффысс. Къуыдайрагӕй радзурай, афтӕ ныффысс, туаллагӕй радзурай, афтӕ ныффысс, куырттатагӕй радзурай, афтӕ ныффысс, куыддӕриддӕр ӕй дзур, афтӕ. Стӕй йӕ хъуамӕ иу хатт ма бафӕрсай, фӕлӕ иу дыууӕ хатт. Иу хаттӕй иннӕ хатмӕ ӕндӕр цыдӕртӕ дзы бафтау. Кадджытӕм куы кӕсай, дзы бирӕ чидӕртӕ сӕ фыдӕлты нӕмттӕ дӕр бафтыдтой. Мӕ уыдон дӕр кадджытӕ хонынц. Бирӕ диссӕгтӕ дзы уыди. Ӕрмӕг уыди, ӕрмӕг бирӕ уыди. Ирон фарны цы рмӕг и, уый ӕнӕхъӕн наукон куыстытӕ куы ӕмбырд кодтаиккой, сӕ хӕс уыдонӕн и уыди. Уӕддӕр ӕй не рӕмбырд кодтаиккой. Тыххӕй мӕ кабинеты бадгӕ ӕмбырдгӕнӕн нӕй. Хуссарӕй Цӕгатмӕ архайынц ӕмӕ абон дӕр дзырдуат фыст нӕма у. Нӕма у. Ӕнӕхъӕн коллективтӕ ӕмӕ сын ӕхца фидынц. Мӕнӕн та капек дӕр нӕ бафыстой. Раст тынг зӕгъон, цалынмӕ рауагътон ӕмӕ куы йӕ уагътой, уӕддӕр бирӕ къуылымпытӕ уыди. Иу цалдӕрӕй мын ӕххуыс кодтой, фӕлӕ къуылымпыгӕнджытӕ бирӕ уыди, тынг бирӕ, нӕ сӕ фӕндыди. Куы рацыди, уӕддӕр бирӕ хъуыр-хъуыр кодтой, уый та цы, уый та куыд, уый та иннӕрдӕм куыд у, афтӕ ӕндӕр. Фӕлӕ Хуыцау хорз ӕмӕ ахуыргӕнджыты зӕрдӕмӕ фӕцыди, бамбӕрстой йӕ, стӕй йӕ ныййарджыты. Ӕмӕ хорзӕй цы уи райсӕт йе хуыздӕр йӕ бон кӕмӕн у, уый фыссӕд табуафс. Дзӕгъӕлы нӕма зад ӕмбисондӕн садзгӕ зондӕй зонынӕй зад. Мӕнӕ фыдӕлтӕ дылы нӕ уыдысты, нусты дӕргъы афтӕ чи куывта, афтӕ мӕнӕ адон ӕмбисӕндтӕ сты. 800 страниц. Адон ӕмбисӕндтӕ сты. Мӕ херхеудоны бӕрц ма иу ахӕм ма уӕддӕр уайд, фӕлӕ уӕддӕр хъуыр-хъуыр кӕнынц бирӕ узаг ӕмӕ дын ӕй куыд рауадзӕм ӕмӕ хца нӕй ӕмӕ гӕххӕтт нӕй. Ӕмӕ фесӕфтысты. Уыдон раджы бацӕттӕ кодтай? Уыдон бацӕттӕ кодтон ӕртӕ азы размӕ. Ӕмӕ алы аз дӕр хӕссынц сӕ пъланмӕ. Ӕмӕ йе нырмӕ рцыди дӕлӕ, хца нӕй, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ уымӕн цы хца хъӕуы, уый хатыр бакӕнут, фӕлӕ уӕлӕ казиноты иу ӕхсӕвмӕ ныууадзынц. Уымӕн цы хца хъӕуы? Уымӕй ортӕ футбол ракъуыр-бакъуыр чи кӕны, уыдонӕн иуӕн йӕ мӕйы мызд уымӕй фылдӕр у. Мӕ сӕ уыдонмӕ не вдӕлы, уыдонмӕ сӕ хардзау кӕсы. Мӕ фӕстаг корректурӕ бакастӕн. Ӕмӕ кӕд нывджын скӕной чиныгӕн иттӕг хуыз куы нӕ бӕзза, уӕд сывӕллоны зӕрдӕмӕ дӕр нӕ цӕуы, мӕнӕ нӕуи та бӕзджын уыдзӕни. Мӕнӕ уый бӕзджынӕн уыдзӕни. Ӕмӕ йӕ хуыз, йӕ нывтӕ хорз куы нӕ уой, уӕд уӕд зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Стӕй ма уый фӕстӕ чи рауадздзӕни? Ничиуал ӕй рауадздзӕни фӕстӕ. Ӕмӕ фидар арӕзт куы нӕ уа, хӕрзхъӕд арӕзт куы нӕ уа, уӕд ӕй уайтагъддӕр ныппырх кӕндзысты ӕмӕ та фесӕфдзысты. Дӕ фыдӕлтӕм ӕмӕ фыдӕлтӕм не ппӕты фыдӕлты фыдӕбӕттӕ мӕ хъуыддӕгтӕ. Мӕ та йӕ уымӕй дӕр зӕгъдзысты, ӕрымысыдис, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сӕ нӕ фыдӕлтӕ мысгӕ ӕркодтой, уӕдӕ уӕле ӕрхаудтой. Сӕхӕдӕг сӕ не рхъуыды кодтой. Цардмӕ гӕсгӕ. Уӕдӕ куыд? Рагӕй сӕмбырд кодтай уыдон дӕр? Рагӕй сӕмбырд кодтон, раст дын куы зӕгъон, уӕд ӕртӕ дын сӕ куы равдисин, мӕнӕ ахӕм ӕртӕ чиныджы мӕм ис. Сӕ куы иу ранӕй рафыстон, куы иннӕ ранӕй. Ирон фарны цытӕ фыст и, уыдон, зӕгъӕм, лекциты хуызы куы хӕссис адӕммӕ, уӕд уый дӕр. Мӕ дӕ чи уадзы, чи дӕ фӕрсы? Тынг раст фарста дӕттыс. Еныр дӕлӕ уроктӕ кӕнынц ахуыргӕнджытӕ, фӕлӕ ахуыргӕнджытӕ сӕхӕдӕг дӕр нӕ зонынц, ӕмӕ сӕм афтӕмӕй чи байхъусдзӕни. Цӕмӕй дӕм фарстатӕ дӕр радтой, цы не мбарыс, уымӕй? Мӕн никуы ууыл архайдтам, ӕз ма сын афтӕ загътон, ӕмӕ къорд скӕнут, нӕ мӕ хъӕуы уе хца дӕр. Ницы мӕ хъӕуы сымахӕй, ӕрмӕстдӕр мын иу агъуыст раттут, ӕмӕ йӕ уым ахуыргӕнджытӕ цы нӕ зоной, ӕз цы зонын, йе сын дзурдзынӕн. Ӕмӕ кандидаты ном нӕй, профессоры ном нӕй, академичы ном нӕй. Фӕлӕ чиныг йӕхӕдӕг энциклопеди у. Уайт ноджыдӕр, мӕнӕ ма уый куы рацӕуа, уӕд ын йӕ фарсмӕ ӕрывӕрӕн ис. Уайт, цӕмӕйдӕр уайт. Фӕлӕ дзы бирӕ баззади Алинӕ, бирӕ фӕсте. Бирӕ дзы баззад. Еныр дӕр ма иу фондз-ӕхсӕзӕй сылгоймӕгтӕ нӕлгой куы ацӕуиккой ӕмӕ куы рзиликкой кӕмтты, куы бафӕрсиккой, зӕгъӕм, дыууӕ-ӕртӕ мӕймӕ, уӕд иу ахӕм ма дзы равзарид. Диссаг у, цас сфӕлдыстадон фӕллӕйттӕ ӕрбахаста Иры хӕзнадонмӕ Айларты Измаил. Ноджы диссагдӕр та у, куыд ӕвӕллайгӕйӕ сыл фӕтухӕн кодта, куыд ын нӕ уагъта удӕнцой, йӕ зӕрдӕйы цы курдиаты уӕларвон артдзӕст ссыгъд, уый. Измаил райгуырд 1924 азы Хуссар Ирыстоны Айларты хъӕуы. Уым райста йӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг ирон адӕмы куырыхон ӕмӕ арфмидисджын фӕтк ӕмӕ ӕгъдау. Банкъардта ирон туджы тых ӕмӕ намыс, уым базыдта ӕппӕт хӕххон куыстытӕ. Ӕмӕ лӕмбынӕг, курдиатджын адӕймаг уӕвгӕйӕ, лыстӕг хабары онг ирон адӕмы царды нывтӕ йӕ зӕрдыл бадардта. Уым ахуыр кодта райдайӕн скъолайы. Дарддӕр ахуыр кӕныны фадат хъӕуы нӕ уыд, ӕмӕ 1937 азы бинонтӕ ралыгъдысты Кировы хъӕумӕ. Уым Измаил аст къласы каст фӕци, ӕмӕ ма скъолайы ахуыр кӕнгӕйӕ райдыдта фыссын ӕмдзӕвгӕтӕ, тынг уарзта ныв кӕнын дӕр. Уый фӕстӕ 1949 азы бацыд педагогон институтмӕ ӕмӕ дзы сахуыр кодта дыууӕ факультеты – ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕ. Дыууӕ факультеты фӕстӕ дӕр райста сырх дипломтӕ ӕмӕ райдыдта ахуыргӕнӕгӕй кусын. Уыимӕ 12 азы дӕргъы фӕкуыста ахуыргӕнӕгӕй ӕвзонг ӕгъдаухалджыты училищейы. Уыцы ахуырдзаутӕй дӕр ын бирӕты бантыст рӕствӕндагмӕ ракӕнын. Уый фӕстӕ-иу ӕм арӕх ӕрвыстой писмотӕ, арфӕ йын кодтой. Уӕдмӕ Измаил бакодта бинонты хъуыддаг ӕмӕ сси ӕртӕ сывӕллоны фыд. Фӕлӕ зӕххон цард адӕймагӕн йӕ удыхъӕды ӕвзарӕн у. Цалдӕр азы фӕстӕ амард йӕ уӕздан бинойнаг, ӕмӕ Измаил ӕртӕ ӕнахъом сабиимӕ иунӕгӕй баззад. Кӕстӕр лӕппуйыл уӕд цыд ӕрмӕст цыппар азы. Фӕлӕ стыр лӕгдзинад ӕмӕ хъару разындысты Айлары фыртмӕ. Уый йӕ цот йӕ чысыл мыздӕй, фатерты рахау-бахау кӕнгӕйӕ, нӕлгоймаг уӕвгӕйӕ, уӕддӕр базыдта рӕсугъдӕй бахъомыл кӕнын, царды фӕндӕгтыл сӕ саразын. Йӕ дыууӕ чызджы сысты ахуыргӕнджытӕ, лӕппу у юрист. Абон се ппӕтӕн дӕр ис бинонтӕ. Измаил дӕр йӕ цард баиу кодта йӕхи хуызӕн Ирыстоныл иузӕрдион сылгоймаг Ксойты Риммӕимӕ. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ Айларты Измаил у алцӕмӕй дӕр ӕххӕст адӕймаг, уӕздан, куырыхон, рӕстылдзурӕг, ӕргом ныхас, стӕй ӕцӕг зонды лӕг, уырыссагау мудрец кӕй фӕхонынц, ахӕм. Ахӕм лӕгты нӕмттӕ-иу кӕддӕриддӕр хъуыстгонд уыдысты Ирыстоны, ӕмӕ-иу сӕ исты хъуыддаджы фӕдыл фӕрсынмӕ цыдысты иу комӕй иннӕмӕ. Ахӕм лӕгтӕм-иу лӕмбынӕг хъуыстой ныхасы бадгӕйӕ. Уӕдӕ мах дӕр йемӕ цы равдыстытӕ бацӕттӕ кӕнӕм, уыдон кӕддӕриддӕр вӕййынц цымыдисаг. Мах кӕнӕм Хуыцауы дин, зӕгъгӕ, ирон дин. Ахуыргӕндтӕ иу иннӕйы фӕдыл фӕдзырдтой, фӕфыстой ӕмӕ зӕгъынц, ирон дин у муртатаг дин, уырыссагау языческая религия. Фыдӕлтӕ куыд амыдтой ӕмӕ куыд цардысты, ӕмӕ цы бынтӕ ныууагътой ныхасы дӕр ӕмӕ нӕуи дӕр, уый та дзурӕг у йӕ ууыл, ӕмӕ ирон динӕн муртатаг динимӕ иунӕгӕй ницы. Язычествоимӕ дӕр иунӕгӕй ницы. Уыцы дыууӕ дины гобитӕм куывтой. Хъӕдӕй гоби скодтаиккой, лӕджы хуызы даид, цӕй хуызы ме мкуывтой, дурӕй гоби скодтаиккой ме мкуывтой. Искуы ма ссарут, кӕстӕртӕ стут ӕмӕ ма азилут кӕмтты, ӕмӕ искуы ссарут ирон дзуӕртты, ирон кувӕндӕтты. Кӕддӕра искуы дзуары хуыз исчи искуы скодта йӕ дурыл, йӕ хъӕдыл. Никуы ничи. Уӕдӕ цӕмӕ куывтой? Куывтой, сыгъдӕгдӕр бынӕттӕ кӕм уыди, уыцы рӕттӕм. Сыгъдӕг къуыбыр, сыгъдӕг нӕу, сыгъдӕг бӕлас, сыгъдӕг хох, сыгъдӕг дур. Сыгъдӕг. Ӕмӕ йӕм сыгъдӕгӕй цыдысты, ницы йыл ӕфтыдтой. Дзуары алыфарс чи скуы амадтаиккой мӕнӕ ахӕм дурӕй, уӕд ӕм дзӕгъӕлы уӕлдай чъыртӕ-меттӕ не фтыдтой. Уыцы дурӕй йӕ арӕзтой, йӕ алыфарс цы дур уыди, уый сыгъдӕгдӕрӕн. Ӕмӕ йӕм ницы ӕфтыдтой ӕппындӕр. Ӕрмӕстдӕр-иу сӕ кувинӕгтимӕ бацыдысты сыгъдӕг кувинӕгтимӕ ӕмӕ куывтой сыгъдӕг зӕрдӕйӕ. 2004 азы дыууын дыккӕгӕм августы Айларты Измаилыл сыххӕст 80 азы, ӕмӕ йын йе сфӕлдыстадӕн стыр аргъ кӕнгӕйӕ, Ахуырады министрады кусӕг Хабӕты Риммӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕртындӕсӕм скъолайы директор Сӕлбиты Ирӕ декабры мӕй бацӕттӕ кодтой тынг зӕрдӕмӕдзӕугӕ юбилейон изӕр. Измаилы сфӕлдыстадыл дзургӕйӕ, фыццаджыдӕр ӕз куыд ахуыргӕнӕг афтӕ зӕгъдзынӕн. Ахуырадон базион пъланмӕ ныр цалдӕр азы дӕргъы хаст ӕрцыдис куыд сӕйраг предмет, афтӕ ирон традицион культурӕ, зӕгъгӕ, ахӕм предмет. Мӕ стыр хъыгагӕн, йе сӕрмагондӕй йын чиныг дӕр уагъд нӕма ӕрцыдис, мӕнӕ ныртӕккӕ тынг кусӕм уыцы хъуыддагыл. Программӕ, чиныг ӕмӕ методикон амындтытӕ ӕмткӕй хъуамӕ сыл бакусӕм ӕмӕ хъуамӕ тагъд рӕстӕджы рӕхджы уагъд ӕрцӕуой уыцы чингуытӕ. Фӕлӕ нӕм нӕма ис уыцы чингуытӕ. Ӕвӕццӕгӕн, Ирыстоны мидӕг мӕнӕ Измаилы ирон фарнимӕ зонгӕ чи нӕу, ахӕм стӕм адӕймагимӕ нӕ ирон хӕдзары стъолы чиныг кӕй фӕхонынц, ахӕм чиныг у мӕнӕ ацы ирон фарн. Тынг бирӕ фарн цӕуы алы ирон хӕдзармӕ, тынг бирӕ фарн цӕуы ацы чиныгӕй алы скъоладзаумӕ дӕр ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ тынг пайда кӕнынц ацы чиныгӕй. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ сын мӕнӕ хрестоматион уыцы предметӕй, ирон традицион культурӕйӕ. Ӕмӕ уыцы ахуыргӕнджытӕ дӕр хуынд ӕрцыдысты Измаилы изӕрмӕ ӕмӕ зӕрдиагӕй сӕ хъуыдытӕ загътой. Ӕмӕ ӕнӕхъӕн республикӕйы ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджыты номӕй ӕз зӕгъын стыр бузныг Измаилӕн, мӕнӕ йӕуыл тынг зӕрдиагӕй кӕй бакуыста ирон фарны чиныгыл, уый тыххӕй. Ирон фарн тауы, зӕгъгӕ, мӕнӕ нӕ хуынды гӕххӕтты дӕр афтӕ ирон фарн тауӕг, афтӕ йӕ схуыдтам нӕ изӕр. Мӕхи алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр уый у ӕцӕгдзинад. Мӕ Ирӕйӕн дӕр тынг стыр бузныг, тынг рӕсугъд фысымтӕ нын, тынг бӕркадджын фысымтӕ, тынг зӕрдиаг фысымтӕ нын разындысты, тынг зӕрдиаг фӕллой бакодтой. Еросы фӕллой цы хуызы рцыди, уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, Ирӕ йӕхӕдӕг хуыздӕр зӕгъдзӕн. Римӕ, раст зӕгъыс, уыцы хъуыды кӕй ӕрцыди сымахмӕ ӕмӕ йӕ мӕнӕ Хетӕгкаты Къостайы ном цы скъола хӕссы, хъуамӕ ахӕм изӕртӕ мах скъолайы цӕуой. Канд Измаилӕн нӕ, фӕлӕ ӕппӕт ирон фысджытӕн дӕр мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Уымӕн ӕмӕ уыцы фембӕлды уыдысты Хъодзаты Хсар дӕр. Ӕмӕ афтӕ куы сыстади ӕмӕ афтӕ куы загъта, Измаил, абон дам ӕз дӕумӕ ахӕм хӕлӕг бакодтон, хӕцы скъолайы дам дын кӕй скодтой, хӕцы изӕрой тыххӕй. Хемӕ мын уый мӕнӕн дӕр тынг ӕхсызгон уыдис. Ӕмӕ йын афтӕ зӕгъын, тыхсгӕ ма зӕгъын, ма кӕхсар, дӕ юбилей дӕр зӕгъын, мах ӕм сараздзыстӕм, зӕгъгӕ. Дауыраты Зояйы дӕр йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис, хӕцы скъолайы йӕ кӕй скодтой, уый. Уӕлдай ӕхсызгон та нӕхицӕн уыдис. Уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕн дӕр уымӕй хуыздӕр ницы фыссӕгимӕ фембӕлд. Ӕмӕ ӕрмӕст Измаил нӕ, фӕлӕ мах бирӕ фысджытимӕ скӕнӕм ам фембӕлдтӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ ахуыр сты уыцы хабӕрттыл. Мӕ сын ныр куы загътам, мӕнӕ Измаилӕн уыдзӕнис йӕ юбилейон изӕр махмӕ, зӕгъгӕ, уӕд тынг бацин кодтой. Цин та уымӕн бакодтой, гайтма мах скъола равзӕрстой, зӕгъгӕ. Емӕ мӕнӕ Римӕ куыд загъта, афтӕ ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр бацӕттӕ кодтой сӕ ахуыргӕнджытимӕ, ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытимӕ. Стӕй уӕд бацӕттӕ кодтой музыкалон литературон композици, ууыл тынг зӕрдиагӕй бакуыстой нӕ музыкӕйы ахуыргӕнӕг Дзаттиаты Зӕлинӕ, нӕ кафджыты къорды разамонӕг Къӕбысты Нинӕ, ӕмдзӕвгӕтыл бакуыста Къӕбысты Павел, ирон театрӕй артист. Стӕй уӕд афтӕ махмӕ гыццыл скъола у, ӕмӕ нӕм исты хабар куы вӕййы, уӕд ӕртӕккӕ уӕд се ппӕт дӕр ранымайын хъӕуы ахуыргӕнджыты, уымӕн ӕмӕ дзы иу дӕр афтӕ фӕсвӕд не лӕууыди, мӕнӕ цырӕгъты хуызӕн лӕууыдысты нӕ цуры, ӕмӕ ӕмхуызонӕй дзӕбӕх бацӕттӕ кодтам. Мӕнмӕ гӕсгӕ изӕр рауади тынг хъарм, тынг рӕсугъд, зӕрдӕмӕдзӕугӕ, уӕлдайдӕр сывӕллӕттӕ Сывӕллӕттӕ куы рацыдысты сценӕмӕ, уӕд ӕз та Измаилы цӕстытӕм кастӕн, цымӕ зӕгъын, цы нкъарӕнтӕ йӕм и, зӕгъгӕ. Йемӕ йӕ цӕстытӕ худтысты, цин кодта, ӕгайтма сывӕллӕттӕ йойбӕрц ӕргом дӕттынц ирон литературӕмӕ, ирон фысджытӕм. Стӕй уӕд равдыстой, сӕхӕдӕг дӕсны цӕмӕн сты, уыцы хабӕрттӕ. Чепена! Ой, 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 Папа, абон ахуыргӕнӕг нӕ къласы куы бафарста, уӕд ын мӕн ӕддӕмӕ дзуапп ничи радта. Ну, лагерь афтӕ цӕмӕй бафарста? Къласы рудзынг, дам, чи асаста. Ӕмӕ цы загъта? Фед хъуамӕ зӕгъон, уже асастон, зӕгъгӕ йын загътон. Раст Рӕстӕг куыд тагъд тӕхы мӕ лӕппу, ӕнӕхъӕн 10 азы рацыд, дӕу цхърадоны къабускайы куы ссардтам, уӕдӕй. А, сайгӕ мӕ кӕныс? Зымӕгон цӕхӕрадоны къабуска кӕм зайы? Папӕ, мамӕ загъта, цӕмӕй ды уаты цӕуай бӕгъӕмвадӕй. Уыд цӕмӕн? Ӕртӕ кнопкӕйы захау, ӕмӕ дам сӕ ссарын хъӕуы. Папа, нӕ ахуыргӕнӕг тынг рохгӕнаг у. Лагерӕфтӕ сферох кодта. Знон мӕ таблицӕйы бафарста, ӕмӕ йын загътон, нӕ йӕ зонын, абон та мӕ дзы ногӕй бафарста. Папа, абон мӕ хъул сахабар. Уӕд цӕмӕй? Хъуамӕ мӕ ахуыргӕнӕг къуымы слом кодтай, фӕлӕ цыппар къуымы дӕр ахст уыдысты. Ацы мӕ ма иу базон, алцыдӕр чи зоны, алцыдӕр чи уыны, ма алцыдӕр чи хъусы. Дӕуӕн схӕдтуз, бабуса. Ирыстон хъӕбултӕ рухс рӕсугъд цардмӕ тырнӕм. Фенӕм мах нӕ цӕстӕй абон райгуырӕн ӕфтау сир. Ир у махӕн царды суадон, Ир у махӕн царды Хур дӕтты цард дидинджытӕн, тымыгъ сын хӕссы мӕлӕт. Хур дӕтты цард дидинджытӕн, удхӕссӕг та сын у хӕс. Махӕн сабитӕн нӕ хъӕлӕс хъуысы дуне тынг фӕрнӕй, цардӕн фидыдадӕ фӕрӕзнӕуӕй махӕн рӕзӕн нӕй. Уарзӕн дадатӕ, ныццитӕ, ма уӕ кӕнӕт мӕгуырау. Хӕсты ныхмӕ уӕ тыхтӕ саразут куыд ӕнахъом. Мӕ Ирыстон, цӕй диссаг дӕ, мӕ Ирыстон, куыд адджын у дӕуӕн, цӕй зынаргъ дӕ мӕ зӕрдӕйӕн, куыд дын ӕй зӕгъон, куыд, куыд дын уарзын дӕ хурскаст, сӕууон ӕртӕхты хур, дӕ алы хох, дӕ алы дзых, мӕ цин ӕмӕ мӕ уд. Сабырдзинад дӕ зӕххыл уӕд, дидин ӕфтау фӕрнӕй. Мӕ Ирыстон, зӕххы царыл дӕуы зынаргъдӕр нӕй. Уӕлдай ӕхсызгондӕр та Ирӕйӕн дӕр, мӕнӕ ацы скъолайы ахуыргӕнджытӕн дӕр, сывӕллӕттӕн дӕр уӕлдай ӕхсызгондӕр та уыдис Куырттаты комӕй, Уӕллаг Фыййагдонӕй уазджытӕ куы рбацыдысты, сывӕллӕттӕ, ӕмӕ Измаилы сфӕлдыстад афтӕ мӕнӕ хуыны ӕртӕ чъирийау куы рбахастой, мӕ сценӕйы куы рлӕууыдысты Иосы ӕвзыгъд фӕсивӕд ӕмӕ мӕнӕ Мамысоны ӕфцӕгӕй скъуыддзаг скъуыддзӕгтӕ тынг рӕсугъд радзырдтой. Лӕг зӕххыл цӕуы, Хуыцау уӕлӕрвты тӕхы, ӕмӕ кӕрӕдзийы никуыма федтой, стӕй никуыдӕр фендзысты. Фӕлӕ уӕддӕр ӕнӕ кӕрӕдзи иунӕг уысм нӕ лӕууынц. Мӕгуыр лӕг дон нуаза, уӕддӕр Хуыцау баххуыс кӕн, йӕ къах бакъуыра, уӕддӕр Хуыцау ысде уазӕг. Цымӕ Хуыцауы зӕрдыл дӕр мӕгуыр кусӕг лӕг афтӕ лӕууы? Дыууӕ туалладжы фӕрсӕй-фӕрстӕм цыдысты хсӕв-бонмӕ, стӕй ӕваст гӕрӕхтӕм кӕрӕдзи нал ауыдтой. Уӕгъды нӕ фӕзӕгъынц, тӕппуд хӕсты гӕрахӕн мард кӕны. Бындз уыцы лыгъдӕн йӕ сӕрмӕрдты астӕу фӕцавта ӕмӕ змӕлгӕ дӕр нал бакодта. Дзыбырты даргъ, мӕллӕг къӕхтӕ пыхсмӕ бахастой ӕмӕ ӕмбыд кӕлдымы рӕбын ӕрбатымбылтӕ. Дӕ бон хорз ӕмӕ байрай! Кӕй бон у, уый хорзӕхӕй бафсӕд ӕмӕ райгӕ у! Арфӕ ракодта лӕг, сагойыл гӕзӕмӕ фӕуӕз кӕнгӕйӕ. Хатыр бакӕ, фӕлӕ уым галлайаг хонынц. Хӕстӕгдӕр ӕм балӕууыд Дзӕрӕх. Цавӕр гал? Цыдӕр тызмӕгӕй йӕ афарста лӕг. Йӕхӕдӕг сагойыл, цъынамӕ хосы ппарӕгау, бӕрзонд схӕцыд. Сикъогӕн мын ӕй рахуыдтой дӕлӕ Нузалы ныхасы лӕгтӕ. Фембӕрста ма Дзӕрӕх, цыдӕр рӕдыд йӕ комкоммӕ бацыды, фӕлӕ нал сарӕхст. Лӕг ыл цӕф арсы богътӕ ныккодта. Дӕу чи сардыдта, уыдоны, зӕгъгӕ, сагой бӕрзонд куыд фӕхаста, афтӕ Дзӕрӕх былӕй уыциу сӕррӕтт аласта. Фыдыуӕзӕг ӕмӕ райгуырӕн къона, табу уӕ раттӕг Хуыцауӕн! Ӕнӕ сымахӕй нӕдӕр кувинаг фидауы, нӕдӕр куринаг. Фыдыуӕзӕг ӕмӕ райгуырӕн къонайы тавсӕй байрайы адӕймаджы зӕрдӕ, стыр Фыдыбӕстӕй. Цавӕр тыхтӕ арӕн кӕнынц туджы? Зӕрдӕйы цы бафтауы, цы арт? Амондджын у ацы бӕрнон дуджы, чи ӕрвиты барджынӕй йӕ цард. Адӕмы хсӕн чи вӕййы нымады, чи дзуры рӕстдзинадыл ӕдзух, чи дары зӕронды бон йӕ мады, чи дӕтты ӕууӕнкджынӕй йӕ къух, йе мбӕлттимӕ мбалиуӕг кӕмӕй, йе знӕгтимӕ чи вӕййы ызнаг, уарзӕттимӕ чи зоны зӕрдӕми, чи амоны фидӕнмӕ фӕндаг. Адӕймаг фӕцӕры фондзыссӕдз азы ӕмӕ бӕрӕг нӕ вӕййы, цы скодта йӕ адӕмӕн, цӕмӕй раппӕлдзӕнис йӕ рацард, рацыд фӕндагыл, цы хорздзинӕдтӕ скодта йӕ райгуырӕн зӕххӕн ӕмӕ базӕронд вӕййы, уӕд рауадзы даргъ боцъотӕ ӕмӕ ӕрбацӕуы ӕмӕ зӕгъы, ӕз хистӕр дӕн, ӕз зӕронд лӕг дӕн, ӕмӕ мӕ уӕлӕ фынджы уӕле сбадын кӕнут ӕмӕ мын зонд амондзынӕн. Той бынтон раст нӕу. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ адӕймагӕн аргъ кӕнын хъӕуы йӕ азты тыххӕй нӕ, фӕлӕ йӕ уыцы цастӕ фӕцарди, йӕ уым цы скодта, йӕ райгуырӕн зӕхх ӕмӕ йӕ адӕмӕн, йӕ уый тыххӕй. Иу фыстӕджы ӕз фыстон ахӕм ныхӕстӕ. Цымӕ цӕмӕй хоныс дӕхи ирон ӕмӕ цы скодтай уый тыххӕй дӕ царды? Фӕллад лӕгӕн кӕд балӕвӕрдтай дон, стӕй цал фӕсалы баппӕрстай нӕ хӕрды? Ӕмӕ уыдонӕй Измаилӕн зӕгъӕн ис афтӕ. Измаил йӕ цӕргӕбонтӕ ӕппӕтӕй дӕр снывонд кодта йӕ адӕмы хорздзинадӕн, йӕ кӕстӕрты рӕсугъддзинадӕн. Арӕх фӕзӕгъын ахӕм ныхас, мӕнӕ стыр ныхасы мах иумӕ бирӕ фӕкуыстам, иу цалдӕр азы. Ӕмӕ афтӕ фӕзӕгъын, цал хистӕры раппӕлдзӕн абон йӕхицӕй ӕмӕ зӕгъдзӕни, ӕз бацыдтӕн уӕртӕ уыцы скъоламӕ ӕмӕ йӕм фембӕлдтӕн кӕстӕр фӕлтӕримӕ ӕмӕ сын бакастӕн ирон аргъау, радзырдтон сын ирон ӕгъдӕутты тыххӕй. Уый нӕй. Измаил та йӕ цӕргӕбонты йӕ фыстӕджыты, йӕ телеуынынады равдыстыты, радиобакастыты ӕппӕтӕй дӕр йӕхи схардз кодта йӕ зонындзинӕдтӕ, цӕмӕй ирон адӕмӕн иу цыдӕр гыццыл баххуыс кӕна нӕ ӕгъдӕуттӕ, нӕ фыдӕлты фарн бахъахъхъӕнынмӕ. Дӕс азы размӕ мах уыдыстӕм тынг зын уавӕры. Дӕс азы размӕ махӕн скъолаты бахастой ног предмет ирон ӕгъдӕуттӕ, ӕмӕ цы зын уавӕры уыдыстӕм, уый зонынц мӕнӕ ахуыргӕнджытӕ. Мӕнӕ ирон ӕфсины хыссӕ скӕнынӕн ӕнхъизӕн куыд фӕхъӕуы, махӕн дӕр афтӕ ӕнӕмӕнгӕй хъуыди ӕрмӕг, фӕлӕ нӕ къухы нӕ уыд, не фтыди. Фӕлӕ уалынмӕ фӕзынди дӕ чиныг Ирон фарн, ӕмӕ йӕ уыцы ирон фарн, цӕгдӕр фарн ӕрбахаста. Чиныг йӕхӕдӕг куыд бацыд, афтӕ ӕрбахаста скъолатӕм фарн, канд скъолатӕм нӕ, фӕлӕ алы ирон хӕдзармӕ дӕр. Мӕ дын ӕз мӕ сӕрӕй ныллӕг кувын, дзӕбӕх нын у, дӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Фарн тынг бӕрзонд дзырд у, фарн тынг хъарм дзырд у, фарн тынг уӕздан дзырд у. Мӕ дын мӕ зӕрдӕ зӕгъы иууыл ахуыргӕнджыты номӕй дӕр. Еу цы бӕрзонддзинад куы никуы дын ӕрхауа дӕлдӕр, еу цы хъармдзинад алхатт дӕр дӕ бинонты хсӕн дӕр куыд а, мӕ дӕ алыварс дӕр. Ӕмӕ адӕм цы ӕнӕниздзинадмӕ хӕлӕг кӕнынц, еумӕ хайджын куыд уай, Измаил, стыр бузныг дын. Ирон фарн чиныг куы рацыди, уӕд Измаил куыд цин кодта, ома йӕхи тыххӕй нӕ цин кодта, фӕлӕ адӕмы фӕллой, нӕ дзыллӕйы удыхъӕды хӕрзтӕ, йӕ уыдон, дам, мӕ бон баци ныр рахӕссын ӕмӕ баззайдзысты, мыййаг ома ӕнусон ничи у мӕ куы ацӕуон ацы дунейы уӕд мӕ чинджы уой, иу цары бын уой мӕ сӕ фидӕны фӕлтӕртӕ зоной, ӕмӕ цӕгдӕр уыцы чиныг у стыр хӕрзиуӕг фидӕны фӕлтӕртӕн, нӕ цард йӕ фӕрцы уындзыстӕм хуыздӕр, фӕлӕ ма ӕндӕр ахъаззаджы хъуыддаг дӕр бафтыди йӕ къухы Измайлӕн, уый ӕмбисӕндты чиныг, ӕмӕ, зӕгъӕм, радиойы куы кодтам. бакаст йӕ стай азмӕ, уӕд уым дӕр ӕй загъта, ома уыцы чиныг рухс куы фенид, уый дӕр Ирыстоны хӕрзӕбонӕн, йӕхи тыххӕй йӕ нӕ хъӕуы, йӕхӕдӕг цы скодта, уый адӕмы фарнӕн. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр уыцы чиныг бирӕ нӕм ис, Айтмарза, мӕнӕ ныр куыд фӕзӕгъон, амалхъом адӕймӕгтӕ, ӕмӕ куы баххуыс кӕниккой, уыцы чиныг цӕмӕй рацӕуа, уӕд сӕхицӕн скӕниккой удыбӕстӕ. Айларты Измаилы адӕм зонынц зындгонд фыссӕгӕй, мӕ куырыхон уӕзданлӕгӕй. Айларты Измаил сфӕлдыстадон куыст кӕны дӕсмӕ дыууиссӕдз азӕй фылдӕр. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы бирӕ арфиаг хъуыддӕгтӕ бафтыд йӕ къухы. Ирон чиныгкӕсӕгӕн балӕвар кодта бирӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ чингуытӕ. Уыдонимӕ сты Цомут хӕхтӕм, Ирон фарн, Мады зӕрдӕ, Фӕскъӕвда хурбон, Раджы бадаг ӕвӕсмон ӕмӕ ӕндӕртӕ. Фӕлӕ афтӕ куы зӕгъӕм, Айларты Измаилы сфӕлдыстады мидӕг ӕмӕ цы бирӕ чингуытӕ рауагъта, йӕ уыдоны хсӕн уӕлдай зынгӕдӕр бынат ахсы мӕнӕ йӕ роман-трилоги «Мамысоны ӕфцӕгыл», зӕгъгӕ, уӕдмӕ мӕ гӕсгӕ нӕ фӕрӕдидзыстӕм. Уымӕн ӕмӕ йӕ дӕргъвӕтин рӕстӕг фӕфыста, Автор дзы ирдмӕ бӕлвырдӕй равдыста Ирыстоны мидхӕсты цаутӕ. Йӕ уыцы рӕстӕджы стыр уырыссаг адӕм ӕмӕ ирон адӕм кӕрӕдзимӕ цы уарзондзинад ӕмӕ цы иумиаг хъӕбатырдзинад равдыстой, йӕ уый уыцы романы ирдӕй ӕмӕ бӕлвырдӕй ӕвдыст ӕрцыдис. Уӕдӕ мӕнӕ йӕ иннӕ роман Чи у, мӕнӕ ирон фарн, зӕгъгӕ, уый афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ уымӕн ирон адӕмы царды истори бӕлвырдӕй фыст кӕм ӕрцыд, схонӕн ис афтӕ энциклопеди, зӕгъгӕ. Уымӕ гӕсгӕ уый хъуамӕ уа алы ирон хӕдзары дӕр ӕмӕ хъуамӕ хистӕртӕ сӕ кӕстӕрты базонгӕ кӕной уыцы чиныгимӕ. Хайларты Измаил ӕн йе сфӕлдыстад, мӕнмӕ гӕсгӕ, адих кӕнӕн ис цыппар ахӕм хайыл: прозӕйыл, поэзийыл, этнографийыл ӕмӕ публицистикӕйыл. Ӕз куыд журналист, афтӕ Измаилимӕ хӕстӕгдӕр дӕн мӕнӕ йӕ публицистикон уацхъуыдтӕм гӕсгӕ. Ӕмӕ Измаил цӕмӕй хицӕн кӕны иннӕ автортӕй? Цы уацхъуыдтӕ ныффыссы, уыдон мӕнӕ хус, къӕбӕлдзыг ахӕм иумиаг ныхӕстӕй фыст нӕ вӕййынц, фӕлӕ хъуыддаджы ныхас. Райсы уыцы хъуыддаг ӕмӕ йӕ сбӕлвырд кӕны ӕмӕ афтӕмӕй ныффыссы. Мӕнӕ нын нӕ рухс кувӕндӕттӕм цӕуын куы нал уагътой нӕ ирон адӕмы, хӕхбӕсты нӕ рагфыдӕлты мӕсгуытӕй мӕ гӕнахтӕй иуӕй-иу, куыд ӕй зӕгъӕм, галиу зондыл хӕст адӕймӕгтӕ суанг ма дзы фосдарӕнтӕ дӕр куы сарӕзтой. Туристты фсонӕй нӕм алы рӕттӕй чи цыдис, мӕ нын нӕ зӕппӕдзтӕй хынджылӕг чи кодта, уӕдӕ мӕнӕ Одинцовы рӕстӕг адӕм сӕ сыгъдӕг къухфӕллойӕ цы саратӕ фӕарӕзтой, уыдон халын куы байдыдтой. Науӕд ма райсом дӕлӕ Хетӕджы дзуары бонтӕ-иу куы уыдысты, уӕд-иу уым ӕфсӕддонты ӕдхотыхтӕ ралӕууын кодтой. Ме нӕ мадӕлтӕ, нӕ хистӕртӕ сӕ кувинӕгтимӕ бӕргӕ бадзысты, фӕлӕ-иу сӕ фӕстӕмӕ цӕссыгкалгӕ рарвыстой. Ӕмӕ уыцы ӕппӕт ӕвзӕр хабӕрттӕм кӕсын иуварсӕй йӕ бон нӕ уыди Измаилӕн. Ӕмӕ-иу йӕ уд райста йӕ фыссӕн сис ӕмӕ фӕдисы дзӕнгӕрӕгау фыста мӕ тох кодта, нӕ удварны хӕзнатӕ нын бындзарӕй сыскъуынынмӕ чи хъавыди, уыдон ныхмӕ. Арӕх сӕ ныхмӕ дзырдта радиойы, мӕнӕ телеуынынадӕй, мӕнӕ газет махмӕ дӕр фыста. Измаилы тыххӕй бирӕ зӕгъӕн ис. Уый у Хорз хистӕр, фӕрнджын хистӕр, кӕстӕртӕн хорз зондамонӕг, у уӕздан, хӕдӕфсарм, ирон, ну, ирон куырыхон лӕг кӕмӕй фӕзӕгъынц, ахӕм. Ӕмӕ йыл сыххӕст ис 60 азы, Емӕ йын гуырӕнбон та лӕвӕрттӕй фидауы. Ӕмӕ махӕн нӕ бон журналисттӕн цы у, ӕмӕ йын мӕнӕ Рӕстдзинады дӕр йӕ 60 азы номыл рауагътам сӕрмагондӕй мӕнӕ ацы хицӕн фарс. Мӕ йын ӕз дӕр газет Рӕстдзинады кусджыты номӕй зӕрдиаг арфӕ кӕнын. Мӕ зӕрдӕ йын ӕппӕты фыццагдӕр зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад, мӕ ног сфӕлдыстадон ӕнтыстдзинӕдтӕ йӕ арфӕйаг куысты мидӕг. Мах дӕр ӕгас Ирыстоны номӕй зӕрдӕбын арфӕ кӕнӕм нӕ уӕздан хистӕр, стыр курдиаты хицау, фыссӕг ӕмӕ рухстауӕг Айларты Измаилӕн йӕ 80 азы фӕдыл. Бирӕ азты ма нын ӕнӕнизӕй ӕмӕ зӕрдӕрухсӕй фӕцӕрӕд не ппӕтӕн дӕр ныфсдӕттӕг ӕмӕ зондамонӕгӕй.